Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf khoertav nuisar of luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-euq laer mae arlawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 1-anr nae 4 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-awr nae, Aqbyaqhaq-anr kur-euq mae. Nawr zawr gaq-eu nawq-euq aqli tiq ghaq taef-aer ghae-eu Irsaev-anr sheuq-awr nae, Mawrliv gawqjawq-anr le-awq. Mawrliv gawqjawq-anr lekeuv ngaejawr-aq, miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu jeq ngaq-anr lawrnaeq laf-awq laer aernaeq-euq mae arlawr. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-euq garkawv pyeuf mae arlawr. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq-aer lawqhaw luf nga laer, aqdui jir yawqhar yawqha sharnoeq-awr nae daef kar-eu arlawr. Aqbyaqhaq Sanqpaq Miqyaer lawqhaw ngae, uqshawq yawnaf-aer tur-awr nae, yawmuiq paq laeqhmq-awr, miqdzaq laeqhmq-awr, manq laeqhmq-awr, aqyawf aqli sheuq-eu le mae arlawr. Aqyawf aqli sheuq-eu le nae smq nan le byan mae arlawr. Smq nan le byan-awr nae haw-aer ngae, mawrlar-eu gawqjawq khoerjawq-anr bae yalawr ler-eu mae arlawr. Armyav nan kaq-eu nya arlawr. Heunavni kaq gar Miqyaer lawqhaw-euq jeq-anr aqyawf caw tae gar yamawr mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-eu jeq-anr aqyawf dawqtawvluf mrcaw gar yamawr mae arlawr. Nawqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, miqdzaq janpuiv-awr nae lawrlar-awq laer, Mawrliv gawqjawq-anr le-awq laer aernaeq-euq mae arlawr. Iqnan aqduimaf nae sharnoeq nar, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax bif-euq, nawqli baqdanae bimyaq bibae lar ma, nawqli baqdanae khar shuif lof-aer bimyaq lar ma, mqtav aqguir lof-aer bimyaq lar ma, nawqli-euq arjeuq arca bimyaq bibae lar ma laer aertaq-euq. Aqli tiq ghaq taef khawf saef-awr nae miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu jeq parlawr-eu laer aer-eu-aq, tsawrhaqzaq nae noeq nar pyeuf nya paq-aer maqghae arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-euq mae. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, aqduimaf mr peuq-eu jeq, aqduimaf bif peuq-eu jeq, maqdamq peuq-eu jeq, aqduimaf janr peuq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw luf mae laer dawq heudawq-anr maqbi ngaer mawf nya arlawr. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqli Miqyaer-anr lawrnaeq gharduq noeqcaev-awr tiqpov taef-aer gawqjawq-anr le-euq mae arlawr. Gawqjawq-anr lekeuv-awr nae, lawrduq tsov-awr nae miqdzaq bafdav-awr aqyawf aqli-anr nyaefdav-awr nae, cawv saef-awr nae miqdzaq janpuiv lawr-eu laer ghae ngae, Sanqpaq Miqyaer, Aqbyaqhaq-or, nawr taqpar janr laer, ngar nawr jan gar mawr ma laer aernaeq-euq mae. Khoerpaw pav dzer hawghae sher laer Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq ngae, Aqbyaqhaq khoerpaw pav dzer hawghae ngae, Sanqpaq Miqyaer Irtsav-euq danzar yawr tiq mawr laeqhmq taq gar yamawr mae. Irtsav-euq danzar yawr tiq mawr laeqhmq naeq-awr, yawr khoermawr Irtsav-euq danzar lawrnaeq-aer nae, oe dayaq ghofkale-euq mae. Iqnan dzawgeuf mawf-eu-aq, Aqbyaqhaq aqyawf li tiq ghaq taef khawf saef-awr miqdzaq janpuiv-awr, lawrduq khoertav bafdav-awr lawr-eu gharduq aqjeq ghae mirnae heunav nav noeqcaev peuq-eu nga laer, dawq heudawq-anr yawkhanr bi sharnoeq mawf nya. Aqduimaf Jarlif bae tiqcan haw kar-euq. Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 18-anr heulof boftaq-euq mae. Irsaev baqdanae taef-aer nawq-euq arjeuq arca myaqlar baelar taef-a laer dawqma sarjax za-euq ghaq, aqyawf aqli tiq ghaq taef khawf lawrnaeq-euq mae. Khoerlof-aer lawrnaeq ler-eu ghaq, shir-eu jeq-anr bi ghofdaef lar nya mae Miqyaer-aq laer aqyawf noeqtsov taq-euq mae. Teumirnae aqyawf aqli tiq ghaq taef khawf dawq maqtmr ni lawrnaeq-euq mae. Lawrnaeq-euq lof-aer aqyawf jan-eu gar durni, shir-eu jeq-anr ghofdaef lar-euq gar dur mae laer boftaq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr lawqhaw-eu jeq javlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr shar-eu jeq javlar ngae, aqdui mr peuq nar, aqdui bif peuq nar, aqdui damq peuq nar, aqdui caw tae peuq nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf nga laer Jarlif-eu canr ghoe nae mawrlar nga arlawq. Teumirnae tiqghaq lof-aer Jarlif-anr jawrgeuf kar-eu. Maeqhu paw khawfni Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq iqnan navluf aerghaqni, taeq maqtaq ni jawrgeuf jawrgeuf-aer le dav kar-eu. Sanqpaq Miqyaer maeqshi Aqbyaqhaq aqjeq ghae mirnae aqyawf aqli lawrnaeq ler peuq nga laer Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr duimaf par-awr kar-eu. Lormav yawhuiq 4 yawzaq 21-anr hawngae, dawqma sarjax bif-euq ghaq dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer janrnya mae laer jan-eu nuima nae aqyawf Irtsav lawrnaeq ler-euq mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq Aqbyaqhaq-anr bae, aqyawf-anr heunav nar jan-eu mirnae, Aqbyaqhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Sanqpaq Miqyaer sawr naeq-euq mae. Arlawq, iqnan gar Jarlif-anr aqduimaf hawngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqjeq sharluf la? Sanqpaq Miqyaer aqjeq lawqhaw luf la? Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr lawqhaw-eu aqjeq nya? Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sharluf-eu paqjeq-a, khoerjeq khaqduq ni mrdov kar-euq, khoerjeq khaqduq ni caw tae kar-euq, khoerjeq khaqduq ni aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aer-eu jeq-anr narhaq geuf kar-eu laer iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ja sawr ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.